buenas tardes. Vamos a soltar un poquillo esta tarde ya los machillos. Vamos a soltarlo un poco porque he encerrado la hembra. Y esta tarde vamos a dejarlo un ratillo también que vuelen. Que están los animales, los pobres de verdad. Están nada más que encerrar y así no. Y ahora mismo no llueve. He hecho una mañana regulareta, llovinando, pero bueno, ahí va uno. Es el primero. Vamos a ver este. Bueno. Este ha llegado, pero claro, mira, se ha parado porque ha visto a la hembra ahí, por ahí va. Ha visto a la hembra, a la pareja que estoy adaptando a la hembra ahí. Y claro, no la he cerrado, la he dejado ahí hay que salir afuera. Y claro, ha sido llegar chiquillo y se ha parado ahí de momento. Bueno, vamos a ver el otro. Ahí va. Ahí va, disparado. Estos salen chapados. Bueno, míralo, ahí viene. Ahí van volando. Que los animales así encerrados, me gusta, vamos, que esté aunque sea un ratillo. Aunque sea yo que sé, una hora, un par de horas, lo que sea, pero que estén un rato. Míralo, ahí viene, allí viene. Hay que para una hembra también, va una hembra allí por el otro lado, míralo, ahí vienen los dos. Míralo. Ahí viene. Se pasan. Ajá, ahí, ha llegado uno. Y el otro que viene. Claro, estaba yo delante. Estaba yo delante como se va para el animal. Vamos a ver. Ahí va. Está viendo ahí a la hembrilla ahí dentro con el otro, con el chato. Que se vaya ella acostumbrando hasta ahí. Ahí va. Estos son, vamos, avispas. Son pichones, que estos son, los tres son pichones de este año. El azul es el más jovencillo de todos. Que no hace tanto que rompió cero. Los demás, que le metió la zurita, esto no puedo decir la zurita con él. Pero los demás, ya ves tú, son todos de este año. Pichones y los otros hermanos de nido y todo. Vamos a ver si vienen. Lo vemos otro par, ahí viene otro. Ajá. Míralo, ahí llega el cruzón balea. Mira lo que coraje tiene. El azul ese de arriba. Ahí va. Ahí va el otro, este sitio también. Ahí es un pichón del todo, pero mira la idea y todo y lo distinto que tiene. Es pichón. Pero mira, el otro está volando por ahí. Son preciosos, eso es lo que yo decía, el balear, que no me gustaba el vuelo, pero bueno, pero vamos a ver, que muchos dicen, coño, eso a lo mejor lo va a quitar, yo que voy a quitar palomo, ni mucho menos, ese las cuantas que tengo, de hacerle unas cuantas crías y le echaré ahí diferentes hembras y ya está. Porque los hijos que está sacando, por ejemplo, estoy contentísimo con él, hombre. Con lo mío se estaba más tiempo de la cuenta a lo mejor por ahí, pero bueno, pero luego, mira, ahora sí, ahora no se ha entretenido nada, ahora ha venido al momento. Por eso te digo, es que los chiquitillos, esto es como un nene, esto hay que educarlo de chiquitillos. Esto hay que educarlo. Míralo ahí. Hay que le eche un puñillo de alpiste a la palomilla que estaba suelta. Mira. Hay que educarlo lo mismo que un nene. Y como lo deje uno y lo deje, al final pues se puede echar por alto muy fácil, porque se me ha echado más de uno. Más de uno se me ha echado por alto. Así que de vez en cuando, míralo, ya ha arrancado. Ha salido como una bala y este también. Ahora ha llegado este. Esto es lo que yo digo cuando eso, que esto es lo que me divierte, una cosa así. Vienen, no paran, para acá, para allá, a ver maíz. El maíz es que le tengo puesto nada más que ahí, porque si le pongo dentro lo que hacen es farriarlo. Y me lo desperdician todo. Entonces maíz solamente aquí en la calle. El que esté volando que coma maíz. Y ya está. Bueno, ya ha arrancado otra vez. Ya ha arrancado por ahí otra vez. Bueno, vamos a ver si viene otra chipilla y lo dejamos ya. Ahí llega el otro. Ahí llega el otro. Bueno. Se ha manchado la lilla un poquillo. Mucho encerrado ahí, claro. Pero bueno.
palomos que están pendientes y mira, ahí va el otro. El otro va por ahí volando el pichón. Está pendiente, pendiente, a lo harto de hecho. Ahí está viendo la hembrilla también. Pero bueno, que está bien alguno volando y ya es lo que interesa. Ahí está viendo que ya está comprometida y dirá, vamos a dejarla aquí. Ahí va. Bueno, pues ya está. Esto es lo que quería que viera. Hombre, que ya están hartados de verlo desde luego, ¿eh? Porque es que estoy todos los días lo mismo. A veces cansa, pero bueno, a ver si no tengo otra cosa, a ver qué hacemos. Mira, ahí van volando. No puedo tener tantos porque no puedo, porque me gusta tenerlos volando y no puedo yo tener tantos palomos. Ni mucho menos, mira, ahí va. Ahí va. Ajá. Ahí van ellos, van como balas. Van los tronillos, se ve que ahora mismo que no hay palomero ninguno. Pero bueno. Bueno, acaban de llegar. ¿Vale? Bueno, no se ha equivocado, se ha metido donde no, como lo vea el otro verá. Míralo. El otro se paró y el otro teja. Mira el pichón, ¿ves? Como hoy ya es otra cosa, ya no es lo mismo. El otro día se tardaba un rato y claro, se iba a la iglesia, arrancaba desde la iglesia, daba una vuelta, se paraba la iglesia, arrancaba otra vez a la iglesia, lo arrancaba otra vez a la iglesia y luego venía, pero se tardó bastante por ahí, así que le he echado la durita, si esto es como un palo a tiempo. Ahí va, otra vez, míralo, y el pichoncillo. Bueno, pues ya está, vamos a dejarlo que si no, soy muy cansado desde luego. Venga, vamos a dejarlo, muchas gracias. Venga, hasta luego, gracias.